Legal kakatom malingmei khavai Supreme Court wui judges tharuk Manipur wui relief camps li ungrāda lei. Manipur Naga Journalist Conclave khare Ukhrul District li pamhaira. Naga Journalist Union Manipur semhaira. Laikhang ngathor aja Tangkhul Express TV wui pao aya clear khare ina pāmilei, paobing masaina nganāngarumsa. Supreme Court wui judges tharuk Manipur wui relief camps li ungrāda lei. Judge bing china internally displaced mibing pamda khalei relief camps li ajawui tarik 22 thang ungra. Kala chi legal eina humanitarian support malingmei khavai kasāna da National Legal Services Authority NALSA na hānga. Manipur li ungzangki kaji Supreme Court wui judge bing chi NALSA Executive Chairman Justice PR Gavai, Justice Surya Kant, Justice Vikram Nath, Justice MM Sundresh, Justice KV Viswanathan kala Justice N Koteshwar Singh athumna da NALSA na horthang chānpao shoka. Manipur District saikorali legal services kala medical camps Justice Gavai na virtually target kāmira, kala Imphal East, Imphal West, Ukhrul District li legal aid clinics shomira da NALSA na hānga. Athumna internally displaced mibingwui vang relief material li yaomira ji, NALSA na kahāng legal services camps china displaced mibing eina sorkarwui welfare programs ngasunmida healthcare, pension, employment schemes, la identity document reconstruction hikathā hibing hi kaphā sāmiki kaji ngachonmi khavai kasāna ji. Sharuk kakhui State Department kachivana displaced mibingwui vang key schemes teomeikap phangā outline sāmira da NALSA na hānga. Manipur Naga Journalist Conclave khare Ukhrul District Working Journalist Association na makhok mihaira. Kazip chili Manipur wui Naga districts phangā, Chandel, Noney, Senapati, Tamenglong kala Ukhrul wui paomibing vāngaroma. Kazip chi Connecting Voices kaji tuikui azingli Ukhrul Headquarters Mackenzie Hills li khuikāya. Conclave chili United Naga Council wui General Secretary Varayo Shatsang na proponent, Newmai News Network wui Chief Editor Witaopao Newmai kala senior journalist Sothing Hunphun Awungshi anina panelist sāda vāzanga. Naga paomibing china journalism ot ngarut kakhuili kasak kahap ngaphangda khalei maram ngasun ngarokda tuitak kakhui samphanga. 2003 kum veteran Naga journalist bingna semhaida khalei Syndication of Naga Journalists ringung ngasakki kaji conclave chili tuitak khuiya. Kha chiwui aming Naga Journalist Union Manipur da zatra jihaira. Manipur chiwui motto Connecting Voices da zatra ji. Chiwui interim body semkhavai tuitak thāda President Denoson kala General Secretary Vangamla Sali KS li nominate sāhaira. Vice Presidents wui vang Ukhrul, Senapati, Tamenglong, Noney kala Chandel wui District Association Presidents bingli nominate sā. Executive Members sāda district phangā chiwui District Associate Secretaries bingli nominate sāya. Drafting Committee Members Witaopao Newmai, Sothing Hunphun Awungshi, Ngathingkhui Jagoi athum zanga. Interim body chiwui atam election tarik eina tangda vaira. Election atam 2026 Marun tarik 14 eina haisāda lei. Drafting Committee china NJUM wui makup makailāk kahai Memorandum of Association semda kum hiwui khayon kachāng makāranglakha House li table sāra jihaira da conclave pamkahaiwui pao mishoka. Institute of Bioresources and Sustainable Development na phangā thangwui hands-on training on plants tissue culture rungmida lei. IBSD Imphal campus li rungmida training chi aja tarik 17 wui eina haophokta tarik 21 thangda kupsanga. Training chi plant tissue culture maramli katamnaobing researchers kala professionals bingwui technical skills kala awor mataisang ngasak khavai kasāna da hānga. Training haokaphok angarān angayei chi Central Agriculture University, Imphal Vice Chancellor Dr. Anupam Mishra na masowa sāda vāzanga. IBSD Director Additional Charge Dr. Nanajo Sharma, Manipur University Department of Biotechnology wui Professional K Sanadanbi, IBSD wui faculty members bing kala Plant Tissue Culture Laboratory IBSD scientist E Dr. H Sunidipala Devi kala dignitary sāda vāzanga. Training chili North East li khalei research institutions kala organizations ngatateidana sharuk khuida research and development li plant tissue culture techniques wui kankhana maram ngasanhaira. Mizoramli Myanmarnaobing ngayin kakhuibingwui biometric mingchan kasā Ministry of Home Affairs li khangaraina da state chiwui Home Minister K Sapdangana horthang Assembly li hānga. Ministry of Home Affairs na chiwui vang kaja biometric portal masemmiranga da Myanmar refugee bingwui biometric enrollment mahaophokrang kaji chi Sapdangana hānga. Congress legislator C Ngulian Chungana khangahānli Sapdangana ngahānkaka, maram hi MHA na yangsangmirana state sorkarna MHA li contact nganaida lei. MHA na rida semkahai portal chi hanung ngasak haoki kachi legal immigrants bingwui vangna da minister china hānga. Political rot khamaratwui eina kasham kahai la military junta na persecute sāda rāngayinkhuida khaleibingwui vang portal chi machāmana da hānga. Biometric portal wui format ngachei khavai state na hānghaira, kha centre na mangahānkāranga ji. Sapdangana kahāng, state chili refugees 41,355 ngayinkhuida lei. 33,505 refugees na Myanmar wui eina kharāna, 12,217 na Bangladesh wui, kala Manipur wui IDPs 2,633 Mizoram li leida lei da hānga. Swachh Bharat Mission 2.0 wui azingli Manipur Urban Development Agencies na local bodies tharāli waste management machinery mihaira. NED pao athishurda machinery chi urban local bodies bingli ajawon thang City Convention Centre li mishok haira. Agap akaibing chi trommels, conveyors belt, vegetable shredders kala phatka machines sangda MAHUD Principal Secretary RK Dinesh Singh na ngaranmiya. MAHUD Director kala Secretary MUDA Ngamngom Udam na kahāng, Mayang Imphal pamzangda towns kaikha cluster systems eina operate sāra, kala Thoubal shong municipalities tharuk independent eina ot sāra da hānga. Swachh Bharat Mission Urban 2.0 azingli kakhui initiative chi lupā 2.35 crore eina sāmida material recovery facilities shichinlaga waste processing mathāmei khavai, kala china urban tharkhamatheng la sustainably ngachon khavai sāra kajina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Legal kakatom malingmei khavai Supreme Court wui judges tharuk Manipur wui relief camps li ungrāda lei. Manipur Naga Journalist Conclave khare Ukhrul District li pamhaira. Naga Journalist Union Manipur semhaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho ngasāserranu.